Ah, aku lagi nggak punya teman. Aku bingung ingin main. Main apa ya kira-kira? Tapi aku harus cari teman dulu. La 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 la. Oh, halo Kila. Hai Vira, kamu dari mana? Aku ikut ayah. Ikut ayah kemana? Jalan-jalan. Jalan-jalan kemana? Seperti biasa, cari-cari bunga. Ah gitu. Kamu ingin bermain dengan aku nggak? Mau dong. Tapi kita main apa? Atau kita ke rumah Nadia ya? Oh iya, di sana kan biasa banyak mainan. Iya ya. Kita ke sana. Ayo. Nadia. Tok. Hadiah. Nadia. Assalamualaikum. Tok tok tok. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ada orangnya nggak ya? Lagi welcome. Ayo kita bermain. Kamu punya mainan apa? Aku punya mainan baru. Apa itu? Namanya Lego. Lego. Ayo. Aku ambil dulu ya. Iya. Wah, senang ya. Ini dia. Oh, ini apa? Lego. Berdiri. Aku punya teman baru nih, namanya Puput. Nah, ayo kita bermain bersama. Ayo kita buka. Stikernya. Boy, kira-kira jatuh. Aduh, kalau aku jatuh sih. Ini kepala. Kepala dulu. Bisa taruh rambutnya. Kayak rambut manusia. Ini namanya Cinderella. Nih. Wajah anjingnya nanti kita kasih yang ini. Kalau ini yang ini ya. Kalau yang merah tuh yang ini. Berarti yang ini. Tapi kan sebenarnya ini perempuan. Ini kapan? Nanti biar perempuan. Ini bisa semuanya bisa dibuat. Yang sebenarnya nanti wajah ini saya biar kayak. Ini kepalanya begini, rambutnya begini. Ya betul. Ya betul. Ini gambarnya. Ini